Sad je vrijeme mladih janjaca na proljetnoj farmi. Tom i Fi su došli nahraniti ovce. Kuda su otišle? O ne, netko je ostavio otvorena vrata. Jedna vreća brašna za tebe, Rev. I nekoliko teglica meda za mališana. Hoćeš li to moći? Ispričavam se, telefon. Halo? Ok, pogledat ću iza staje. Fi je izgubila ovce. Opet. Rev je zezao Baza da je premali da bi nosio pravi teret. Baz mu je rekao da je možda mali, ali je mnogo brži nego Rev. Rev se nije složio, pa su se odlučili utrkivati. Van, idemo svi van. Trebale bi paziti na svoju janjad. Baz i Rev su spremni za utrku. Priprema, pozor, sad! Što se tebi dogodilo, Tome? O, gledaj. Jesi li izgubila mamu? Sigurno si gladna. Sad ćemo te vratiti natrag na farmu i pronaći ti malo mlijeka. Baz i Rev su završili utrku i počeli se raspravljati tko je pobjedio. Kakva je to sad galama? Vidi koga smo našli. To nije tvoja mama. To je traktor Tom. Od čega je Tom postao skroz bijel? Vjerojatno je samo prašnjav. Sigurno nije jedna od vaših poznatih igrica. Onda je to neka tajna. No sada nemamo vremena za otkrivanje tajni. Malo janje treba nahraniti mlijekom. Dođi, malena. Baz i Rev su znali od čega je Tom postao bijel i njima je to bilo jako zabavno. Ne želi piti mlijeko. Ona samo želi mamu. Ne, ona želi Toma. Misle da je Tom njezina mama. Pa to i nije tako teško pomisliti. Ona je samo mala beba. Moramo potražiti njezinu mamu. Ja ću to napraviti. Ja sam dobar s ovcama. Evo nas, malena. Idi i nađi svoju mamu. Hej, pogrešan put! Kud god je taj dan Tom išao, malo janje ga je pratilo. A Met ništa tu nije mogao učiniti. A pokušao sam sve. To je tvoja mama. Oh! Ali ti si janje, a ne traktor. Ti jedeš travu. Izvodiš smiješne janjeće skokove.
i kreni sa mnom. Ti piješ vodicu iz rijeke. Pomoć! Predajem se. Idi i budi traktor. A tko je samo bacio to smeće u rijeku? Ne mogu vjerovati. Dječja kolica. Baz i Rev su još uvijek raspravljali tko je pobjedio u utrci. Jedini način da odluče tko je pobjednik je da se opet utrkuju. Hej! A kud ste vas dvojica krenuli? A što se tebi dogodilo? Pao sam u rijeku. Kako? Pa zbog janjeta. Totalno me izluđuje. Sjećam se da si rekao da si dobar s ovcama. Ali nisam dobar sa ovcama koje misle da su traktori. Nema veze. Imam jednu ideju. Dođi, Tome. Trebaš u tvoju pomoć. Nemoj biti takav. Tome, želim da ostaneš ovdje sa svojim malim janjetom. To je samo privremeno, dok ju ne stavimo s ostalim ovcama. Mislim da ćeš biti odlična zamjena za mamu. Vidimo se kasnije. Baz i Rev su spremni za novu utrku. Ovaj put će sigurno točno znati tko je brži. Kod tebe je ono brašno i med što sam ih napunio? Ne, nisam ih niti vidjela. To je čudno. Baz, Rev, stanite! Znao sam da su oni nešto smislili. O ne, Tom se isto pridružio utrci. Što se to s njima dogodilo? Tome, što to izvodiš? Pa on spašava janje. Bravo, Tome. Tom više nije bijel, pa Janja više ne misli da je on ovca. Ali kako će Janja naći svoju pravu mamu? E sad ja imam ideju. Matt, odakle ti ta dječja kolica? Našao sam ih u rijeci. To je tvoja briljantna ideja, zar ne? Ne, ovo je moja ideja. Traktorovca. To je najgora ideja koju sam ikad čula. Što si ono rekla? Možda si ipak dobar s ovcama, Matt. Našao si Janjetu novu mamu. A onda si pazio na nju i spasio je iz rijeke. Stvarno ne znam što bih ja bez tebe. Hajde, vratimo se natrag na farmu. A što ćemo s Bazom i Revom? Oni neka ostanu tako zaglavljeni. Tako i tako su prouzročili već dovoljno problema. Rev, ti si u velikoj nevolji. I samo ako budeš imao sreće, Tom te sutra može dovući do farme. I tebe isto, fakinu jedan. Povratkom na farmu, Fi i Matt su oprali i očistili Toma. Drago mi je da smo uspjeli spasiti janje. Možeš misliti kakva su janjad kad si umisle nešto u svoje glavice? O ne, pogledaj. Sve one žele biti traktorovce.
I što ćemo sad napraviti? Mislim da će se Tom jednostavno morati naviknuti na to.